أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. الحمد لله رب العالمين. Kwezi watukufu wa Komori, mlio harumwa she pvandre sha ntsi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tsidja pvanu usiku wa leo unu, hasibabu ya ukaya djana tsishiliya majournaliste mayili mahuu, fundi ne mnashioni, makaulu wayatowa, yanika fikira. Wanika fikira zindji, ili ndje nihadisi mbapvi, ndami ne population yahangu, population yahatru ya Komori, nihadisi mbapvi ndami ne ma leader politique walio pvontsi dju harumwa entsi yahatru. Ndo ukaya journaliste nono hamba ukaya, eka Mwinyi Baraka ngwandzo wafanye dialogue, ngudjo ufanya Ntsudjini. E mrongoo uwo unika fikira. Andjo eleza pvanu. E mnashioni yahe, Ubedillahi, harongowa hamba ukaya, epvanu kapvwadjaheya wandru wa idara ndzima, eze taabu za mapesa zinu zifanyihao harumwa eze idara, watsanganyihana pvahanu pvadzima wahima wadai. Zinika fikira. Ngamdjo dja nambe pvanu. Sha amma. Pardon. Raha nidjandisa, nyi unidjuwa. He kawaida, ndo rehemu wananyasi wa Ulaya, ne sirikali ha handani ya Bob Denard na Ahmed Abdallah Abdurahman, ikao nde mhuu wangu bwana Edi Mnamdji, Ali Wadil, Gaya, Said Adam, ikao woyi hata pvahanu karitsudjuwa mahala wenda wamlatsa. Wadjau, tsina ushinda nifunguwe wandru pia, ikao rangu waduhazi hata udja watiti wa Ulaya ne sirikali ya Azali leo. Hao ntsi pia ndo uwombeze dua, riwambiye ukaya Mnyezi Mungu ngudjo mlazani harumwa epepvo, insha Allahu Taala. Mnyezi Mungu yamhufirilieni, insha Allahu Taala. Baada narehemu wandru wao, ngamredjei nimwambiyeni bo wa Komori, population comorienne, ne ma leader politique, ka leo pvwana dja pvanu, ndjaka udja nifanye discours. Ndjaka hudja nifanye discours. Tsidja pvanu, ndje nihadisi ndami nanyi ha makao. Heni mndru ngudjo one namna he mahadisi yadjo hudja yafikiri. Ndo ukaya wa Komori, Azali Assoumani, ufanyo hazi ha uraisi wa Komori, hamba nguparo wandru wende wakentsi harumwa dialogue, wandru wahadisi heze voti za 2024. Ndo mwambiani mbapvi kwezi bo wa Komori, nuzamba, ngamzambo. Ngamzambo hindri, ngamhontsi harumwa li kaulu la Azali ilo la utsaha wandru wende wadushindane naye harumwa voti. Ngawe équation mbili. Ikao ngamwandzo nihadisi ndami nanyi. Ye équation ya handani hindri? Ndo ukaya mdru oyi, nani, Azali Assoumani, ye ndo ulo, ye ndo ufanyo hazi ho raisi wa Komori. Ye ndo ulona ye mali ya Komori. Ye nde ulona le jeshi la Komori. Ani, haina mbandrongo iko urumilwa harumwa voti, ngizo mihononi ha Azali Assoumani. Yapvo hena mndru ikao ngwandzo yende harumwa voti nde na Azali Assoumani, ketsubidi yadjifanyie tabiri. Baisha kahundru, sha itsi ndo djoruma. Baisha kahundru, yetsi ndo djoruma. Emana hindri, nambo heli, ngamina uhakikifu wa Komori ya ukaya, baisha karenge paha ramba nde kandida wahatru, nende yashindane na Azali, paha, lende lashindane na Azali Assoumani. Basi wa Komori wadjo votele paha. Hezi trendwa Azali yafanya, hena saya lona hezi. Ngamina uhakikifu. Yo nde mana namba ukaya, hena mndru udjo enda harumwa voti nde na Azali, ngudjo hundra, sha kana uruma. Heze biswara za Azali, he mali ya Azali yaloniyo, he le jeshi yalonilo, ho wandru ya wahantsi Cour suprême, ho mahala piya ani ngena ze ndrongo za voti piya. Iyo hazi ya bure. Kapvatsi mndru djo enda pvafanye voti ndaye na Azali Assoumani, ngamtsiredjeyi, udjo hundra, samahani, udjo ruma. Apvaha inu, ye équation ngambao hindri tsena. Eka leo inu wandru piya watsanganyiha, wamhantsi Azali Assoumani mbali, yatsike kandida tsena harumwa entsi yahatru, yapvo ngapvo bahati ya ukaya, ngapvadjo ukaya mwana mdzima wa opposition udjoka raisi yarume. Il est simple, bo wa Komori. Ye équation ngiyo nyangu. Renda voti ndasi na Azali. Karina uhundra. Ngaridjo uhundra sha karina uruma. Remtowa Azali. Ngapvo mwana wa opposition udjo hundra. C'est clair. Voilà l'équation. Ngamtsengeleyo bo wa Komori, nende harumwa équation numéro 2. Ye équation numéro 2 ngandzo nambiye hindri. Ngenambiya ukaya Azali Assoumani kange dictateur. Dictateur mndru hindri? Wende mndru urenge wandru, hawafungu bure pvatsina sharia. Dictateur ndo wo wandru wafu. Dictateur ndo rumiyo mapesa yahe ntsi yahatru hama ndeli yandzao. Yapvo, dictateur nde mndru ikao ngufanyo dje tsena, hauziya utsikane mba ndrongoo ya urongowa wambe haki yaho. Yaani, ngasina dictateur urirumu. Yapvo sisi, rangu leader, hau nde peuple, sisi wandru wa udo kantsi, ramba ka ngarifwariyao. Sisi wandru ya udo kantsi, ka ngarirongowao, ripvaha mafura. Eka ha demande bagarre, yapvo nge bidi iyo rirongowe luha ya bagarre. Kapvatsi namna ndrwadjina. Eka hamba mtsi wa mendjo mwani, pvatsu rimwambe eka hamba hatsu ngaridjo udipva. Eka hamba ndjo mfungani, pvatsu rimwambe ka kuna urifunga. Voilà. Iyo nde langage ya bagarre. Mndru ikao ngwandzo bagarre, c'est comme ça. Sha sisi wandru wa udo kantsi ripvaha mafura djau, djau, djau. Non ! Il faut répondre par cette langage. Wakomori, izo équation mbili lazimu mndru adjifikiriye. Ne résumé mbapvi iyo. Renda vote ndasi na Azali Assoumani, karina uruma yezi. Remtowa, ngapvo bahati ya mwana opposition udjo ruma yezi. Ngurangamizo, nguriremo, ketsu bidi rifwariye, rambe luha indrwadjina katsi ndiyo yafanyao. Wala sisi wandru, harumwa luha hama nde heli iyo, riyafanya matsatsiliano. Mkomori karitsi hama matsatsiliano. Karitsi udodziha. Hasa djonesa, yapvo apva ngandzo rimonese. Pvanu harumwa iho ntsi yahatru, mba za telefoni mhulao izo, ngapvo système za puce na djawa uhulao utriya, ngotsoshiliwa piya. We mwanadamu wadjara infiltré mahala piya sontsi. Yapvo ketsu bidi ridzihe. Parce que ça ridjo fwatsahao. Il demande la bagarre. Il faut répondre par la bagarre. Ngarandzo rirume, yapvo narimtowe. Sha sisi wandru wa ukantsi, ndo kantsi refikiri ndasi naye, rambe ka renda fanye vote ndasi naye, wakati waridjuwa izo ndzo yafanya. Wakomori. Sha izo piya. Wakomori. Handani, pvo randzao rimtowe Azali. Harumwa entsi yahatru iyo, nge bidi iyo wake leader. Eka ngapvo leader, wake enjeu politique yadjo iparisa, ikao ndjo eneso mwisizoni iho, idjo tsanganya wandru piya. Pvo halafu, ngapvandzao défiance, rimdéfier. Andjo eneza. Wana mifano. Wa Komori. Il faut pas avoir de petites stratégies secrètes. C'est fini. Tout le monde est infiltré. Kapvatsi yana stratégie. Non. Solution. Kapvatsi riyonao. Kapvatsi la rue. Hasibabu iyo risa ridjifanyia ye bilan yahatru sontsi. Karina henda ndasi na Azali Assoumani mahadisi voti. Pvwake mndru djo hundra katsi ndaye. Kapvatsi mtrume udjosiha. Yadjambiya Azali ka Azali rantsi. Pvahe Azali yarentsi, izo ndrabo. Kapvatsi fatiha. Hau mwalimu, ugangi. Udjo mtowa Azali, miracle, izo ndrabo. Kapvatsi wandru walo djo ula Jupiter hau Mars wadje wamtowe Azali à notre place. Izo ndrabo. Esha baki ndi la rue, bwakumu. Ndo pvondze. Tsizamba ngamzambo. Haswa kapvatsi namna indru djina katsi ndiyo. Ngamumnikoni mfano, iho Burkina Faso, pvwaka enjeu politique. Ye enjeu politique iyo ndayi? Compaoré hakahandza nde yarenge article 35 ya ibadili yafanye mandat raru, hata yende ya djuma. Wanantsi wa Burkinabé watsanganyiha ha wasihi mabareni. À une semaine, une semaine et demie, Compaoré katsi hapva rokaya kapvatsi. Wakantsi, wafanya ye assemblée yahawo, wafanya ze analyse piya, wafanya ye sharia shahawo, wenda waura voti. Wafanya transition, hata wadja wafanya voti. Iyo ndiyo lazimu rirenge hwitswani. Ke bahati ndi ndayi, ndeko wandru waso pareni, wamhantsi Azali bavuni, rifanye transition, rende harumwa voti, ndisa rilo na bahati ya mndru mdzima opposition udjoshinda yaendese yentsi. Yapvo ngandzao si wa Komori, ma leader, wana ndrongoo wa ultimatum 1, ultimatum 2, wala 3, ba andjo fanyao, andjo fanyao, andjo fanyao. Eka kufanya maudu, nge démobiliser o population. Eka mndru atowa ultimatum, eka mndru amba ndrongoo, pvo handza pvwadungwe na zitrendwa. Namkeradhi. Namkeradhi. Ultimatum, ultimatum, ultimatum. Sha kapvatsi ndrongoo zidungao. Wananya wa Komori. Ye ndziya nda yinu, nimnikaoni apvaha yinu ya exemple nzitowao pvanu. Pvo nashiya nono yamba ka Mwinyi Baraka nafanye e dialogue ntsudjini. Hatsonika fikira. Ayi! Il tape nerf. Mais il avait, non, il a raison. Ehe. Eka pvo ma leader politique nyontsi piya, pvo ridjuwa ukaya rimtowa Azali maudu ngarandzao rikentsi yondro fikiri na mazaria. Eka ride rifanya pvaha. Riwaswili. Tsirenge fikira nono, e ma leader politique wao piya. Ripa, wandru piya waparana, hata e diaspora. Wandru wamba ukaya, usiku kadha, mathalan ngasina wakati, na harumwa mezi mili, harumwa mezi miraru, ngaronanao ntsudjini tsi umfukare une semaine. Ntsudjini. Rifanye inu yambwao assemblée constituante. Constituante, ça veut dire quoi? Une assemblée, rende rafanye constitution ya maudu. She peuple wontsi piya ngwaparwao. Wontsi piya ngwaparwao. Ifikira no iyo tsi mbi. Ika ketsufanywa ntsudjini. Ngasina bahati ya midji mindrwadjina. Netsofanyiwa nkazi. Ika ketsufanyiwa nkazi. Netsofanyiwa Mbeni. Wandru waprovenewa. Sha sisi mleo wasi wa diaspora ka ngaridjao, karina ulaha. Rambe ngaridjao, mafitsi. Kamndru kano ya djivuriza harumwa pvwayi. Ngodjo tsariwa, wandru ngadjo ndzarimuwe, sha karina hudja, ngaridjo hudja Komori, sha ngaridjo pvira ze ndjia zirwadjina. Izo ngizo zindji apvaha yinu. Wandru wendji wandjia Komori. Watsina kandjipvira aéroport Prince Said Ibrahim. Kwezi. Wa Komori. Namkeradhi. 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 Ngamdjo uswamihi, ba drapeau yangu ipvuwa pvala, ile pahali ipvuwa pvala, libiri lisi lipvuwa. Sha namdjo karadhi, wotsi upvendza hangu. Wa Komori. Yo tsi fikira mbi. Yo tsi fikira mbi. Préparer une assemblée constituante, ipermeteo ridjihundre mdjini. Yapvo nge wasuliyo ila langage de bagarre. Eka wandru waparwa piya mdji fulani, Mbeni, tu hau Ntsudjini, hau Nkazi, hau Somoni. Ye Komori piya nungu waparwao, ngarimtowa Azali karitsutsaha haridjuweza hahe. Sha wandru piya ngarimhontso mbali ya Azali Assoumani. Ridjihundre iho, rafikiriye harumwa ntsi mfukare. Yapvo nde ila ukaya, eka leo Azali ngubuwe arme idje, yapvo wadiso yapvo destitution yahe, karina ukiri. Haswa ngasi pvahanu pvadzima sontsi. Eka kadjadja, yapvo ngarapeleo Azali Assoumani ke kibidi ya démissionner. Ngasi wendji, ngasi wendji mahala. Yo nde heli ya leader politique. No fikiri. No anike mbapvi yo tsi shile tsi fikiri. Ayi. Ngamfikiri ndrongo, eka Azali hadja ngudjo ziziye, ya shute. Eka kadja ziziye, ya shute. C'est comme ça qu'on réfléchit. Yo exemple. Pour l'Assemblée constituante. Rafikiri ye maudu. Sontsi. Ye diaspora, ngwadjo hudja. Sha kwana humlaha, sa djuka hudja. So ngwadjo pvira presse, sha kwana humlaha. Wandru wane mahala hudzima piya. Wandru wa unano mahala piya. Yo exemple. Nono yani kayudja na pvona mwishiya. Soba ketsorengwa. Sha yo exemple ya enjeu, hama Compaoré, pvwakandza towo hindri, ye sharia shaya, harumwa article 35. Azali nga, eze enjeu za Komori zo ngizo zindji. Za uparana. Ngapvo constitution pvo iranganya. Ngapvo izo ndamba juzi Ndzuwani, mndru yafanya président wa kamili yafanye sharia shila, ya shimeti ya nkozi Ndzuwani. Yamba kangu djuka candidat 2029, wayi Mwinyi. Wondo la rais atsoshifanya wisho, yo enjeu politique. Ngapvo Sambi. Yo enjeu politique, ngapvo Abdallah Abdou Hassani. Yo zo enjeu politique, ika uzidjayi harumwa ntsi yatru, izo ngizo zindji. Yo tsonga ize population ya Komori himi. Sha ngarandzao leader. Ngarandzao leader. Ngamnikoni mfano wasaya. Ya udéfier Azali Assoumani. Ya assemblée constituante sa yofanya mdjini ridjo mhatsi mbali. Ridjo mwinyore. Sha ngandzo leader, itrende. Ye yambe. Wandru wadje. Sha bahati ngasina bahati ya midji mine, ikao. Polisi kayina hudja, ye ndo hudja, lo baya, Yapvo ngarisa destitution Azali yapvo. Eka kadjadja, ngari mshemeleza yo démission yahe, rikeze ndziya za ufanya yendzahe. Ngamfanyo mna exemple wasaya. Leo inu emhu wangu Mohamed Ali Soilihi. Mohamed Ali Soilihi. Hazalwa niyo ntsudjuwa ndini yadonda ipointe yaredjei ondani. Tsenda pointe yaredjei ondani. Yenda pointe yaredjei ondani. Yenda pointe yaredjei ondani. Basi, Mohamed Ali Soilihi. Yesa yadjo hima. Harenge Facebook FM, hau harenge baba hanu. Wandru piya wamono. Yamwambiya Azali ka tsilemewa. Tsilemewa, tsudo nano ni pointe. Apvaha inu, kayiri, rendzatu, niparo wandru wahangu, wontsi piya ibali haya, riteze minoti bo Azali, karitsudja ra, do dja harumwa upointe, o tribunal, sha ngarendao directement ho prison. Renda ba rirenge piya rifunge. Rirenge. Rirenge bo Azali urifunge piya, ba rilemewa. C'est comme ça. Yapvo hindri. On fait de, ngari mdéfieo. Na mi ngamina uhakikifu, ngapvo wandru wadjo dunga Mohamed Ali Soilihi, kwadjadjo ka mdzima, wadjo fanya 2 kilomètres, 3 kilomètres. Upareni, rende zatru, rambe kabisa, apvaha rifunge sontsi. Rifunge sontsi. Yo nde ila Ubeidillahi, epvanu wandru ka wandru koko watsanganyihana pvanu pvadzima wadai. Hanike fikira iyo. Ai! Pvanu hadjiri Soilihi. Katsoka ntsa tsudo nda ipointe. Esa djo fanye défiance iyo. Hamdéfier Azali. Bo Wakomori. Wandru wadungana piya. Wandru wendza baka baka tsudo karina do dja iho. Rifunge sa ndzima. Tso rifunga. Tso rifunga sontsi. Eka Azali kadja rifunga. Sha pvo ngarandisao yapvo. Yapvo ngarandisao ngarimwambe ka, Wakomori walemewa. Pvehe démission. Parce que ngasi wendji. Ngapvo enjeu politique, ngapvo défiance, ngapvo subuti. Ngapvo yasaya. Leo inu edjuwa parti ndzima nkuu. Ngapvo tsubuha wandru wayi organiser, baka li leader yayi organiser. Bo Ahmed Mahamudu, bo Ahmed Hassan, bo ani, baka mdjo organiser. Wandru wadjuwa piya, wandru wakantsu bango, bo Mwangoni Hasambi, rifunga sontsi na sinaye. Tso rifunga na sina Sambi, rilemewa, riuwe, rangamize, harifunge. Voilà. Wandru piya wadjo djuha. Yo un exemple, tsamba ketso rengwa, yo mtso fikiri. Tsusiuha. Tsusiuha. Yo mtso fikiri. Sha izo piya, izo piya, ze système izo, ngazandzao zifinansewa, ngazandzao mapesa. Na yapvo, bo Wakomori, andjo renga wana mifano ya mapesa mwadjo ya parisa. Mwadjo fanya ndrongoo rilawa harimwa ezi bwata pvwake mwana mdzima wa opposant yarume ntsi. Leo inu, eheli na mbilwao, E kampanyi ya Mohamed Ali Soilihi en 2016, il paraît qu'elle a dépassé 1 milliard de francs comoriens. 1 milliard. Mwinyi Baraka, il paraît qu'elle a utilisé 700 millions. No wasa ye makandida wala piya, kapvatsi mndru ya dépassé ntsini mwa 100 millions za kampanyi. Yo mafitsi. Sha yaka harumwa 200 millions ngendao. Zaka uheya. Na mwone mapesa yayo bo Wakomoro. Watsina caution, mwaka udja mtowe. Ehe. E hakika, bo Wakomoro, ma leader politique, ngamshindo mdjentsi ze akili ya ukaya ngamhontsiyo mapesa hanyu maudu. Domi, c'est pas, ntsu djwa dati ndayipvi. Ndje mwambi ngamwendo mwafanye vote nda nyi na Azali. Mwende mwayalatse. Wakati ikao ngamdjuwao ka nganyendao harumwa vote nda nyi na Azali kapvatsi djo hundra. Sha mapesa mtsende mwalatse. Wakati ikao 50 millions idjo organiser ye Force Démocratique de la Rue. Hanyu ntsi piya. Wo namdjifanye zisabu. Mwanama Mohamed Ali Soilihi, mwanama Mwinyi Baraka, no wasaya, amtsofu ba wanu ndjulihani hao. Amtsofu ba wanu mdjulihani hao. Namremeshe hisabu. 2024 Azali ngwendo. Narambe 2024. Ehe. Nenda fanye tsena hindri, Kongo ndo arenge. Paka ndi 2029. Haya. Eka arenge ya 2029. Hawo ka Wandzuwani ndo warenga. Ntsudjuwa. Yapvo mpaka hindri 2039. Haya. 2039 isa ngendo hindri 2049. Endo pvo tsuko kana mu. Kamfikiri. Wotsi dami, wo nde mwana nazaya, ado djo kandza djake kandida maudu. Yela, nde maana juzi Azali Assoumani yamwambiyani hula Mwali. Uka mtsidjifikiri ka ngamdjo kana ndrongo zanyu tsena, c'est fini, na mrango wana. Ngaridjuwao. Ani bala calculer. Ka 2050. Apvo she badi shatsi shini haraya. Fatsuze wao Mwinyi Baraka. Fatsuze wao Mohamed Ali Soilihi. Apvo she badi shatsi shiri haraya. Kamfikiri. Kamfikiri. Ba ndziya ngiyo ndzima. C'est la force démocratique de la rue. Rimtowa Azali ngapvo djuka na bahati ya mndru opposant arume. Pvo fanyihe ndrongo za kweli ze ntsi yatru ba wanantsi wangamiya. Mtsoona affaire ya djana, Ubedillah yazamba. Ka mapesa ya ntsi. Itsude buwa konti ya mndru, yamba pesa ya ntsi yado tilwa. Iyo haki ndayipvi, iyo shindri, ya unu msadja djendri. Yenye. Henye. Trop, c'est trop. Pvanu ze songeso na wa Côte d'Ivoire, no Bongo. Ngwahibao meli ya petroli, ngwahibao. Sha tsi nde ukaya mndru yabue konti. Mapesa ya ntsi yatsu ndjia harumwa konti ya mndru. Eshindri. Ubedilahi. Tsena nda tsahe konti ila udjo rambie mwinyiyo. Bo Beidi. Be ntsi haki. Ntsi haki. Kamfikiri. Maona mbapvi zisabu izo. Kapvatsi udjo renga voti pvande na Azali. Ye mapesa mwado mwalatse. Izo nvu mwado mwalatse. Na pvo kangari hindru. 50 millions. Ridjo sisa ndo pareni. Avec un agent politique. Reka ngarafanye assemblée constituante Mbeni, reka ngarende ifanye Mkazi, reka ngaraifanye Ntsudjini, reka ngaraifanye Shomoni. Wandru piya waparwa, rimwinyore Azali. Radjuka hosontsi. Ra organiser. Omwe djwenda rakentsi wandru watwaliye sharia, eka Azali halawa. Rihentsi endrini de transition maudu. Ya presque, pour moi, tu dois durer un an de transition. Halafu rifanye voti za haki. Esa yo ngapvo djuka voti za haki, omwe ngapvo mdzima udjo hundra. Sha mtsilinde mwamba ngwandzo mwashindane voti, nda nyi na Azali Assoumani tsena. Henye. Henye, pvanu sisi wadjufumu wo, tsi ndo répéter namna zinu ngo zilawizo. Tsi ndo répéter na tout le temps, tout le temps, tout le temps. Djamini. Namrenge mba iza fikira zinu. Mimi djana, iyo djana masihu. Unaisha journaliste, no, no, na journaliste Ubeidi warongowa. Tsidjikantsi tsidjifikiria. Emirongo wanika. Comme il a dit. Wakomori. Wakomori. Wakati udja, ngebidi yo sontsi piya risane rifikiri. Rikane mba nkili mbapvi. Pour faire une destitution ya utowa Azali, ngapvwandzo pvwake enjeu politique. Na mwitsahe ba ngamdjo iparisa. Tsi mpaka nizo nahamba. Ngandzao luha. Bwade, djo rongoze population. Luha clair. Pvatsike matataliano. Halafu wandru wamdéfier Azali. Ze ndrongoo izo zo ndraru, zo utowa raisi. Heni djo shinda. Nende hule shiyo sha Gene Sharp. Gene Sharp yandziha shiyo il y a longtemps. Oui, c'est un Américain. Iho ndo mahala wanu e printemps arabe warenga. Iho ndo mahala o Burkina warenga. Na mwende mwasome mbapvi e shiyo isho. Ngisho Fnac. Hunu si hushuhula 25 euros. C'est important. C'est la non-violence. Yo nde ndrongoo, kapvana uka violence na hama nde heli yo karitsu pareni. Na rentsi wana fikira watiti. Aridja ola ngoma no la, non, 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 c'est pas ça. Concentrons-nous pour la force démocratique de la rue. Be nde djisa yo shinda riwaswili pvapvanu. Haizo, Wakomori. Djakana urongowa leo, sha ma wanika tsinu kwamba izo fikira ni wanama. Ma journalistes, Nono na Ubeidi, tsizirenge utswani hangu, tsikantsi tsitwali nde mana dja pvanu leo. Hau fanya mba résumé. Kapvatsi mndru djo da voti nde na Azali Assoumani, udjo hundra, ngudjo latse mapesa yahe, yatso mashashi. Ne karitowa Azali Assoumani par la force, ngapvo bahati ya mwana opposition udjo hundra vote. Wakomori, namdjifikiriye, haswa 2050, iho Ngazidja. Tsi ndami, mimi mwanashe wanyu wontsi piya, ni mwanashe wa Mohamed Ali Soilihi. Wandru wadjoka handza wade, wo ndo wadjuhu wahe, ndo wadjoka handza ke makandida. Haraka, haraka mfikiri. Mrentsi wana ndrongoo watiti, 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 waila wo ime, wendo djorenga, wendo djorenga, wendo djo, no, raha karitsi yapvo. Raha karitsi yapvo. Raha. Ngandzo mndru yalawe rangu. Ese ngapvo djuka bahati ya mndru djo hundra izo élection. Ngarangamiyao. Mwono namna mapesa ya daula yatsongo rengwa pvaha inu, heri mndru kutsudjibula konti yatiye. Namhime mfikiri ntsi inu. Ba ngaritabihao. Mrentsi mafitsi mendji ya dialogue na djau, na djau, na djau, zo ndrabo. Ngaridjo fanya dialogue hatru, hama nde heli Nono yarambia, ya assemblée constituante, sha nariparane, riprépare. Hau Mohamed Ali Soilihi ya défier Azali, yo exemple. Hau ye Juwa i défier Azali. Wandru pia wende wambe karifunge sontsi, rione. Yo nde namna rikohadisa pour la destitution d'un président. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsifanya 40 minutes et 20 secondes, ngamdjo huswamihi, ngamdjo swamihi e beramu, be pvala le pahali pviri liusu, donc ndjakandza ndretse vidéo, donc namuswamihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.